Tabuk 2022 o phuru khe Radha Charan wanajakha tabuk khe tamo Tiprasa komi thangkha le hinwi. A operation khainai chakur ba nwng tuble Radha Charan. Ha? Chorilam block under Bongsibari ADC village o Bubagrani kokthai naharmungrokno chajagwi Tiprasani thinangni lama hinwi TWF bwrwi bodol khalai primary committee kwtal khajakha. Tei kok narwkthani 2026 o Tiprasa teibo komi thangnai, omo komimani hinkhe CPIM ni ex CEM Radha Charan Debbarma songni bagwi hinwi bo kok sakha Buddha Debbarma. Ani kwbangma sengkrak oro achaijak. Tini Kashmir o thangwi, Rajasthan o thangwi, nini Delhi o thangwi, tini dophani silai romwi o deshni bagwi nai, dophani bagwi samung tang khai maya wngnai. Chwng sai man ble, chini thani census tongo chini thani, nini Gokola theke arombo khainai Chelikhola, chini Chwitan hinkhe o jaga o deshni bagwi samung khainai sengkrak rok oro belai kheno achaijak. Bo jaga chini o area o dophani sengkrak, deshni bagwi sengkrak khainai rok borok kwbang. Gokola bai Chwitan khe kwbangma tai goni bailiya. Silai twinai rok. A borok rok karon o oroni itihas oino rokom. Kintu borok jodi dophani samung khainani bagwi ongkhor kha hwnkhe kunu dino kintu kebo atwi narwk manglak. Boni bagwi norokno belai kheno paiphlai hambai ma rwo. Tini hai dino norok nukjakmani bagwi. Thasingo Urmila bo saka, chini block president saka, chini chairman bo saka, 2026 o borok gonijaknai. Borok to sukrubwi saka, ang aswk sukrubliya, tang komi kha kisa sai khana risi no. 1997 sono oro CPM khainai rok tongna ble, chwng tini CPM bo hwnliya, BJP bo hwnliya, Congress bo hwnliya, chwng IPFT bo hwnliya, Tiprasa se chwng tini. 1997 theke 2000 ni bisingo tamo khaikha Manik Sarkar kaisa scheme tiklaikha, ekti sele ekti meye hinwi. Bwsa masa bwrwi, chwla masa wngkha khe tamo khe suki songsar pho. Bongni aro kha advertise rwjak liya. Sini khe tamo khaikha bwrwi rokno khe operation khairwi rwkha bohok raui, tai bwsa maya jat khe rang 500 taka rwi, chwla rokno khe mala karwi rwkha rang 800 taka rwi. Hingke 1997 son bai tini 2022 wngkha, minus khai nala koi bosor wngkha. A somoyo chini borok komi thangkha. Bong ara khe chwla soi jona badi, bwrwi soi jona badi ni wanjwi bari khe saka, soita sele, soita meya khe suki songsar. Tiprasa bari khe tamo, ekti sele, ekti meye, chwla khe mala karjak kha, bwrwino toktwi tulsa chari rwi bwrwino khe operation khairwi rwkha, tai baliya khe borok komi thangkha. Tabuk 2022 o phuru khe Radha Charan wanajakha tabuk khe tamo Tiprasa komi thangkha le hinwi. A operation khainai chakur ba nwng tuble Radha Charan, ha? A bwrwi rokno bohok ranai ba nwng nini sorkar se ble. A chwla rokno musulwi toktwi rakhokma khe rakhoknai ba nini sorkarni chakur se ble. Beng thangkha la tini. Tabuk khe bo chini Tiprasa rok tang komi thangkha tabuk. A mwkhang bothrai gwnang khe beng komi thangkha bo. O mala karmani abo nwng muitu maya da? Nini jak kok tang nai se bo. Ha?